ville qui est l'église, ce village de la région des boucles de la Seine-Normande est connu pour la fille de Victor Hugo, Léopoldine Vacry, qui est morte en se noyant dans le fleuve. La famille Vacry était une famille de riches armateurs havrais. Intérieur de l'église de Villequier. La charpente de la voûte en bois. Dans le cimetière attenant la tombe de Charles Vacry et de Léopoldine Vacry, née Hugo, décédés tous deux en 1843 dans une embarcation qui a fait naufrage sur la Seine. Juste devant, la tombe de Adèle Hugo, l'épouse du poète et romancier français. Vers les quais de la Seine à Villequier, les rues de la petite ville normande. Panorama de la Seine à Villequier. Les bords de Seine constituent le quai Victor Hugo, sans surprise. La promenade a été aménagée sur plusieurs kilomètres jusqu'à Petitville. Propriété des bords de Seine. La maison de Charles Vacry est devenue le musée Victor Hugo. 14 ans. Le musée, que l'on ne peut hélas filmer, contient les meubles de la famille Vacry, de la correspondance, des portraits. La scène si funeste à la famille Hugo.
À quelle énigme songe ce sphinx? Des tournesols pour une journée sans trop de soleil. Un dernier regard vers la maison de Charles Vacry, musée Victor Hugo. Blason de la Normandie. Les rues de Villequier. Église et mairie de Villequier.